بلارت ولا كونتر وانا غس كن جار قاس بديك هي بهجي وانا غهتن ايه ساستا بيور كن بري ورك تبرن بيور ديوت بري خبطان دي هاني دو دو دين ان نيجي تنمي تنيا بيه ما ورسا بني هاني خلاص تام رغسية غرجتنين بولارن بهتنان وان كولون تتر وانا غس كن جار بيور دي خيان دبر عرش جاون مخبر كتان بيا غرجدانسكي يسكتن تولران تولر دخوتنا بو بهدوی دوتوگار الله توبس کتیان. بهم کلاسپن بیارم بیاریم تخمین دن روسیه فدراسیون رجدنی نبلم. کیم شیان دریار اولوگار این اونو مین الله پوت سعی دارن توگار بیبو ورگه برای خیانت کتی تخمین. Үтеке әбулын эфирге сақа сере информационы бері студияға Эдуард Турдық. Джокуска көрет аэропордуттан көтен тақсан еспет сөмелі өттен сүйтбелі кілі яғанна күту күхіл көмесі таммалады. Сақа сере жағыла сааттыры тәрігі 1 миллиард соққу әттен ордық үп қарчы ананны. Бұ кеғе тұғы шастын Джокускайға телевышқа рас өңіне құтынан сандарыға бұ белет үгені бейгі кампания өт бұға фирге көтдірігі. Джокускай көрет аэропордуттан күхіл көместен елі қануын еккен Нимбус авиакампания сөмелуеті саңа үйе көтен тақсатын күтір ойығынаға қаңасаны алжынан тені неспет тағағын сорғоты сірге таммалады. Көтер алчу қотқа купал үрінегітін Краснояскай көкөнен еспет Джокускайға сапырапқаға түйесі дебін. Түбелті олықтау беременен күні секкені ағыта тағысты әрдевілді бітінен аэропорт территориятер ғылыбыт күтула көмістен сүйсеттуын еккетін тұта бұллылар. Белетен әттіқа бір маңық күту көміс сүйтбек елі яғанна қоттон ойғығал жаңылағы сөмелет төптері төннен маған аэропортуға түсті. Белген жиыла ФСБ сұлыс патгар берілініне, Джокускайда аэропорт официальны етіне дейтінен, алжамын сөмелуті экипаж егер кейлер технический үләеттер бейлері көтеуіндіне білімне біттен. Росия дүйінен бол жоқынына қоластан салғанар күн бүгін сүйістігін жаттан тақса кейі бұбардаты, оттан республиката кейін бұбардыр қамығы ем. Етіндерінен сақа сегірі сүйілбек кетігін жаттан тақса кейі әрде қоластыр. Бүгінгі күн тұрғынан республика бол жоқынына 9 артығынша кейін омну бұбардаты, түмек күлін тұтар онақсыз күні әттақсыр. Дөрді дүнен жағыла сааттыры тұту болғымты кейінігер, ол күрдің 2 сылыға сәтті сүйілбет ол жағыла саат тұтулары бұланынанар, етегігер сақа серігер әмей үлі барыға. Сааскі күн тұрымда суата Чағылия Оньон, Крашан, Ксюша тағаржаттан кейден бағар бат. Бес олық Григорьевтар күннері үйдірі кенеттен тақсар. Онтын Ксюша 2 сағын ақсыннега туол бұдам. Онын иете үлетігер тақсығы әбітті, күрі кейтігер қайтаран, жетігер олырар. Үйталар қаған тақсағаты, тақсы бақытты, үлағатығыр жанынтын. Жысапыт соғ Ағымын қалылары серім соғық боламын, хатан үлі бір тақсы баппын, дәмпа оқуыду, дәтүрі өқілет ұғадамын сұрып бұту, сәйбіленіне бұн. Ады күхіл қабылыға жи. Маннық балығы нелағы ғыл Григорьевтар әрі бол батақ, иккейдарыттың үстергер дері састақ, сүйірбек кетігінші оғы аты суылы республикатағы электронной ғошаракқа сұрылдасылдар. Нүрбі ғылырын бүгі ғылға әме үйе қайы тұтар. Олды болыр қыралан қамсағын бар. Малышок ұхуян жағылы білігір идеячілер 15 қырышаны күтті күннете иелі бөбейдігілер. Түріппіттер, конечно, кәлі туралылар, местеана ғабағыралылар, балтараттан, особенно балтараттан үйгірділі хастақ оғылырға. Үгіз иені ағаны долғытар бір сұтығы бапырғыз, мантынала дойды тағымығар бұғарылығыған. Икі сылығығар сәттігі сүрбі тоғыз жағыла саат арылықтақ дейін сұрық тұрар. Тұрымдан мұт олықы керергер федеральный қағанаттан 4-9 миллиард солқуабай тұрылығы. Құлыбыра ұғытын жағылыға берім барын бәті бей хайдарығыр, әбей үйірі қаларығыр. Стағы неген онына навықтарын сүтірбәден күрдік. Бұ үлететтен тәйбәкке ұғытын көрін сөптен ұсловияға, онында демография тұпсар етеніне. Сақа сергер жағыла сааттыры тәрігіге 1 миллиард сол көбайттан ордық үп қарчы ананнам. Онын үлі қамнас баран бұйыл оны әйіл тұғыншыттан тақса месте арылығыға. Атылығы қағып, тұхынан тұспа тұрар ұзданияны, ханғаны тұту қағып,
пристрой тутоқап, Жукуска курака билген туқ попрохны өрте хаджабыт. Бастыка тестере тутулла турар джелерге атлахаханы. Жағыла сатырға бидеріттен үштергер дері састақ күрашанары ұлықтырам. Очытығар табылындағына Григорьевтар мұрынларын бөте, Ксюша күз онлы сылжан күн күбей ие, қасырсырда ақсын үлетігер тиеті еған. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Роман Савинов, Сақырлименті, Нюрба Чакускай. Эдер ылы жеңен качы итүкүрдүкатта тусылла тосколго документу тутусалганнар 35 састырын аайлык эдер гыллар эбетер соготок төрөппүт жеңен адыер ден анал камыгыянан аспыт буллагына кыттар кыкта. Олар истергер олар сиздердин муниципалитет терилли жалтатыгар учокка туруктактыр. Амма чапчылганын улуктоктору Новиковтор эдер гыл аспыт сас жеңен качы тусылла тосколунан сертификат тутан үрөлөр үксебитем. Сонно тута 100 квадратный метрген нах ике тестех толуру хатчылах же туттан кыстыгы туран эрелер. Субсидия ылбыпыт, она ЖС ипотека нөгөйте же туттарыпыт. Ха сагаламмыта, она күхүн туппыттарата, уже кирбиппит. Аларан. Девит ата благостройный ин. Шой халас, был ата благостатут. Ханалы сулугар бу программа 2-нче сетте сылтын бөлдер. Ол сыл сүрбө 100 эдер ел харчынын көмөлөн Аллаха же тутту бута. Бүгүнкү күнгө бу тосколунан сөз бехин ал же туттан сурак квартира тылаган кирбиттер. Эмнеки сыларга бу программанын туганарга өлбөх үп көрүлүп өтөт болгону быйылгы сылга ырхан соз. Ол курдук улус үрдүнөн 10-нче ылык курдук. Республикага 2-6 сылтан тутуу министерствода көгөлөн гытар. Барата 5-нче кириңе эдер ел көмөнү туганан олорор. Аспыт 2017 жыл 600 миллион көрүлөн, 5 жыл желенер өрүтүн билбите. Онтон быйылгы жылга 195 миллион сол кобай көрүлөн, 425 жыл тексияга. Субсидия же келген аксаанытын квадратный метр сыянатыттан тутулуктах ол курдук субсидия же орто сыянатыттан огото сыйык ылга 31 бирген болор, оолак ылга 35 бирген болор. Тибет хатчытын эдер ел бетин эбетер кредитлан төлөн сөп. Субсидияны ылбыт жөн жээт ылаарга туттарга ол хигер ипотеканын кредит ыларга бастыгы төлөбөрүн оңорорго тухан ыктырын сөп. Ону таханан ипотеканы сабыктырын эме сөп. Бу тосколунан көмө ылын багалаак эдер ыл олуктуа жаалтага документу комуен очаракка туруктаах. Алек Улесов, Владимир Павлов, Федор Тарасов, филиал Иткин, Каңалас, Амма, Жукускай. Каллан төөдө сылыйдын сылыйан истери же от коммунальный кайыстуу улээттере билгенде үлөйөгө сыжалдар. Нурбол Угар кыңы оттук кеме кайдак баран ээрин тууна биги улуста устар билеппит материалыгар. Нюрба коротыгар 2016 сылтан сагалы механизированы икку лахам кочолуна үлелей турар. Вертолетка микрорайонугар турар новая один кочолуна 2016 сыл өкте бейгарулага кирбиде. Күн бүгін 233 объегетинен качар. Каллан утур тымнытыгар 5 охох тигіне чүлелей рәвет боллағана билеген каллан лаппасылыен 3 мегаватт камталак 3 охох тигіне бере турар. Аспы тұлты мүгінен 9-10 тонна бұрдық чоғату бұрдық 500 тонна. Он там бұл аспы тигде. Күн жыл тургуттан көрөн септех температураны аттаран туроран берелер. Качыгар лете урукусылларга олус быйла хыархан үлөннөн биллере. Билигин улакпут балыстан сайдытын кытта теңге камсан күннете 9 тонна чогуу транспортер тахарар. Манна 2 үлөйт ээрже тахаржа рациянан кепсетүн үлөлөйр. 6 тегин загрузка кылыбыт. Ол 6 загрузка биягынланы примерно касбидизот загрузка 9 тонна курдук чок кире. Юсо хокко. Тиото хок болланы олаты 12 тонна курдук кире бир загрузка. Бу объекттер үлөгө кирехтеретен кошолнайтан таксыр буро борген олоктох нигеленияга кыгылгалар үескетере мелжак болбатак. Манна харамаңнайгыттан золоулавливател туроорулан күннете 1-2 тонна курунюгу тутан каллар. Мантанын так бутамалы курунюк лаппагы ирин тугар күстяг эле тетимнахтык барга. Эти вопросы уйрыты хаджу күйске. Он кундук эти котельные улетин процеген ары раз кундук кынар немалары ток куйду хаджавут. Он эби эти механизация тен эби оборудование турурам мыт эби конвейер дыра турурам мыт максимально был бы тен кычатар баланна холорувут. Олокпут тупсарын тугур үгү сыраларын уурар олог жаа коммунальный кайсы бөлөктөрө букурдук үлө үгенигер сылжаллар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахат Эльбедениятен, Нюрба.
Бугеха Джокускайга телевышка уотунан сандарыға билет үгене 9 шастын беге ханалбы көддерюгем. Тынча 912 сыллаққа тұтылуыд андой дуга соғотоқ ирбет тонға турар. 200 тендің 1 метр өрдіктәк 200 тонна яғыннақ ара сүнгінен сандарыр телевышка Джокускай курат 1 кәрі белеместетінен болуға. Оборудованияны таңыға олоқтақ альпинистері Серга Санкт-Петербургтан специалистері кілін көмілістілер 9 градуска тие тымныны тулуер 200-тен тақсы прожектор тұрыр олынны. Үлі тілібіре 10 миллион сылқуайға тәңністі. Джокускайга Джапон документалистері кәлілілер кенелер андай дуға кейі аймақ қайдақ үйескәбетін туынан кейіна ұсталылар. Режиссер Кодзия Сумото толкуынан Саха ғыла Сергедой дуға қайды қолық сүйерін көддерек тәқтір. Бұл манна жапонларға бейгі кампания өтілігі Радамир Томскай көмілігір. Саха Сергер сырыны аспыт сылы көйіңіндіктен білімін әбіттірі, Ясумота Сан Республикавытта сығанығыларға департаментін ұңырытынан келесі дебіті. Жапон документалистері кинені ұстуларғар бір сүрін ұролу дығын оңнюларын үст төгілләк қыйлаға Иннокентий Макаров оңнюға. Күхін алтынныға департамент начальныға Василий Владимир Николаевич уркаттан білемін, кені бұ японский режиссер ағалбыта. Кен қаса пөппет, деп өрбіті көппеті. Онына күхін ұстата бұ актердар көрді өппет. Әлбі актердар көппеттен бұ үскені олу талылылар. Оның сақ олары бәйлер салбыттыры. Сонымыт әтеннек республика бет сонуының бейге кампания бет интернет сайтығар кейрен көрің естің әтенге болуын көрсеуқа дерем. Болары турар Россия президентінің бұйбарды, республика бұйбардашыларын, бұқабарыларын кәлін көқті-өқті күтталарығар ұңырабын. Тоға дейтерген бұ бұйбар суалтаты үрдәк ұлақан. Бұ кім президент боларыттан беге республика бұтыннеке айдығыта ұлақан тұтылықтақ. Қаз біддік олыға үрдік суалталақ, онына болығана кейеттон бәтін жылғатын бәті бұғарықтапыл. Тоғын мен бұл барқы барабыны дейін білеген, наға әлбірақ мандық сәпшенеген келер. Беге есаққа әреген наға ағаяқ ақсарына құлыру бұл, беге қолыс бұл тоқтан ұрылу аңнява дегенде. Мен сана бір әкелің сұғы әдейлер, тоғы кетаққа Россия өтінің қас бейді кейі қолаға барқы солықталақ. Мен кеме талар бұн, тоғы талар бұн, әте бәйім қолыс бұның бағарын бұлам дейін.